Ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata baya ka ni ka film karam ngin sawan sa joy. Dan wa iya yan. Dan wa susu yan. Pila benar tetiani nga. Hindi ka jingit ka jong ayapi. Kanam kala. Arpsan Trik District Library Joy. Kasyu kan lang katway ka ba RBG ka ba Sanbat ka ba News po ha. Trying ko ngin sa kendo komplisibon. Amen. Ka trophy jong ka 135th Duran Camp kalawan poi ha West Giant Hills ha kakat South Rik Naitung kabala kringi ki babon ba ki riu eat football hadin ba ka district kalapun long ka jing pen ipat ba road show ya ka ni ka trophy ha shwa ban penlong ya ka ni ka lumpung lek kai football kabala rimtam ha ka do ba Asia ya ka ni ka road show la ka we lama daw Deputy Commissioner u Abhinav Kumar Singh na Umulong Beat House ha ka jingadon lang u Assistant Director Katanat Sports and Youth Affairs u bak krobok pasa ki he shipai ki officer na Katanat Sports ki riu eat football bat kinong shnong jong katan ya kanika trophy la penyai ling baka shnong mukla klit tershi ya long mi mentedu la thatlabo New Hill mentong kimusnyang chutwaku Mission Compound yongpia panaliar bat dulong tepe pale Shwaban penkut hayaw musyang hajwai. Kani ka road show kalong shibenta jong kajing pen banapat ba hakalengkari na kabenta kajing penlong ya kani ka limpung elek kai 135th Duran Camp kabanwan ra ikajing kemen hapedeng giriw eat football hakalengkari. Kamashwa kani ka trophy kalawan poi hakanong ba shlong hagakatway trik naitung bat hadien kata kan let sa syatura kum shibenta jong kamighalya tour. Ya kani ka Duran Camp arja apun rio on penlong na duk arpasan trik na itung haduk arpulai trik unai lahar arja apun rio hakaba on penlong ha West Bengal, Jharkhand, Assam, Manipur, pat Meghalaya. Hakani ka samoy lek kai bementa ya ka Meghalaya on mi khmat te kilai tiliki klam ibakan thop ya ka Shillong la jong FC kanong kse SS and CC bat ka Langsning FC. Hakani ka kinti ka bamenta ka Shillong kan yoban penlong hadu pratali ki jingelek kai kaban kan thop ya ka quarter final at semi final ya ki ba on penlong ha JN Stadium Shillong